manjago keturunan tadi dari bajudi. Nan babayo na kini, Pak, judi online. Rasonyo ndak ado, Pak, polisi ko nan tak tahu doh, kapalwan, polwan mambaka suaminyo. Itu ndak berita hoax doh, Pak. Iya kan? Karano judi online, abih pitih di ATM. Anak-anak ketek kito banyak main game online, rusak matonyo, rusak utaknyo. Dipengaruhi itu sajo. Ha. Ibu-ibu ko banyak carai jo suami kini, utang online. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, kurisi bautang, pariuak bautang, laki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, bagi ibu-ibu nan lah manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Imanuddin Simpang, Nagari Ampang Pulai, Kecamatan Koto Sabaleh Tarusan. Nan kito muliakan Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, dan seluruh perangkat-perangkat beliau yang bergandengan tangan menjaga keamanan dan ketentraman bersama masyarakat di pesisir selatan. Walaupun polisi ko sagudang banyaknyo, Pak, tapi kalau kita ndak ikut berpartisipasi membantu beliau, apa yang beliau katakan tadi, sabanyak nan ditangkok, sabanyak tu lo nan mangarajoan baliak. Zaman sekarang, Bapak Ibu, kalau kita sudah berhasil mengantisipasi anak cucu kita ndak terlibat narkoba, itu sudah 98% kita berhasil mendidik. Karena sekarang narkoba itu bukan sekedar barang seludupan. Ado oknum-oknum nan manggaleh itu. Ya kan? Jadi sulik mambarantasnyo. Nyo samo jo bulu tumbuah di muko. Ado sunguik, ado jangguik, ado garambeh, ado jambang. Kalau dicukua ciek, kanai sadonyo. Ni bapak-bapak, ya kan? Jadi nyo lah samo jo katiak ula. Coba tunjuakan nama nan katiak ula. Ndak bisa. Ndak ka basuo sampai hari kiamat. Ya kan? Tapi kita doakan Pak Kapolres ini, Pak Kapolsek, Bapak Babinsa, semuanya sehat walafiat. Kami rakyat pesisir akan membantu tugas-tugas polisi ini agar negeri kami aman. Setuju? Ha, mudah-mudahan Pesisir Selatan aman. Ambo bapantun ciek dulu yo. Ampang Pulai jalan ka Mandeh. Batu Kalang baladang nipah. Taruihlah kito baramal saleh, mudah-mudahan kama pai disayang Allah. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo ko? Nyo nan mudo-mudo ko nan ka diarok, lepak ko nan gaek ko mati saketek ari. Ya kan? Tamasuak ambo lah 72 tahun. Pak Ketua LKAM lah 76. Jadi, kalau ado suami ibu lah sagaek kami ko, matinyo, jan ditangih jo padia se lah lai. Urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Amin. Ya. Ustaz lah patuik jo mati, Ustaz. Iyo. Ambo ndak tasingguang, ya, dikecek lah patuik mati dah. Lah 9 tahun labiahnyo dari umua Nabi. Kan ndak baa mati tu dah. Kenapa masih hidup? Ah, ikolah jamaah ko, salah satunyo jamaah malam kini ko. Ado ndak nan manyumpahi ambo tadi? Kalau ado nan manyumpahi ambo, ndak datang nyo kan. Nyo lah tapangaruah manonton ambo di YouTube. Kini ustaz tu datang ka Simpang Ampang Pulai. Kito caliak jo lah ustaz tu. Mudah-mudahan nyo sehat ustaz tu, ya Allah. Beri dia tenaga, ya Allah. Lah sudahnyo mangaji di kampuang kami ko, kok ka mati, mati lah nyo lai. Iyo, ado doa nan basambuang itu. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak baumua panjang, babadan sehat. Yang sangat kami muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama selalu bisa berbagi ilmu dengan kita. Dan tidak kalah pentingnya, sebagai tiang negara, itulah dia ibu-ibu. Disabuik di Minangkabau bundo kanduang. Kalau bundo kanduang tu suaminyo polisi, tu namo kesatuannyo Bhayangkara, ya. Bhayangkari, ya. Kalau ibu-ibu tu suaminyo ASN alun pensiun, tu PKK jo Dharma Wanita. Ado pulo bapak-bapaknyo organisasi Muhammadiyah, ibu-ibunyo namonyo Aisyiyah. Ada organisasi Islam terbesar dari ibu-ibu di Indonesia ini, seragam bajunya, namanya BKMT. Iya kan? Ado lo ibu-ibu ko basarawa lepis sampik, nyo cabiak di lutuik, bajunyo baju kaus, salendang nyo lilikan di lihia, nyo pakai buku jo pena ciek, atu ibu-ibu kapalo julo-julo. Ah, mudah-mudahan kasadonyo sehat. Bundo kanduang di Minangkabau, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Barakah hebatnyo nyo batinggang. Iya kan? Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, kayunyo kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi kambang bungo limau. Jo gulai paku dimasiakan jo lokan, ah, itu lamak rasonyo. Rasonyo gulai paku jo lokan manjadi randang tu urang pasisia nan santiang nan mambuek. Iyo. Nah, kalau ndak pandai urang pasisia mambuek itu, itu ndak urang pasisia. Dima Ustaz tahu? Dahulu ado bupati awak, sampai sekarang masih sehat, namo beliau Pak Darizal Basir. Itu pernah maundang ambo mangaji ka Painan, malapeh jamaah haji Kabupaten Pesisir Selatan. Sangat banyak hari itu urang jamaah haji. Sudah tu kaum muslimin, jamaah haji ko macet lai. Karano banyak pitihnyo kredit. Samo jo oto, Pak, ba mangko macet se jalan kini, oto-oto kredit namonyo. Jadi sampik jalan nyo. Iya kan? Japang mambuek oto, nyo ndak makai oto doh. Urang Indonesia mamakai. Bautang sadonyo tu. Ndak bara nan bali kontan. Iya kan? Ah, mangko padeklah jalan nyo. Ah, anak bujang jo anak gadih. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih bianglah tabuak nak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno cubadak kami ladangkan ka ganti baladang lado. Guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan ka pambantu amak kok tuo. Iyo tu. Nah. Tapi kalau nyo lah kacanduan narkoba, lai bisa diarokan? Indak. Kalau dahulu urang Minang, a nan nyo suruah, Pak? Barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Basakik-sakik dahulu, baru sanang kamudian. Urang narkoba indak, Pak. Basanang-sanang dahulu, basakik-sakik kamudian. Pak, masuak kito nan disampaikan Pak Kapolres tadi, kalau kita tandak lanjuti, kito lah mahormati Nabi tu. Bab itu, Nabi ko ingin umatnyo sampai hari kiamat, banyak andaknyo masuak sarugo, walaupun ado ka masuak narako. Tapi kalau anak muda kita sudah kecanduan narkoba, jalai untuak masuak sarugo, Pak, karir dunianyo se mati. Pak Kapolres, di kecamatan di kampung saya, ada Kecamatan Baso, ada Kecamatan Candung, ada Kecamatan Ampek Angkek. Itu rato-rato dulu, Pak, kalau memperingati hari kemerdekaan, tu mamanjek batang pinang. Ndak takana di urang gaek tu, itu adalah pembodohan dari Belanda. Ya kan? Nah. Kalau ado ulang tahun Wilhelmina, rajo Belando tu, anyo suruah awak nan tajajah ko maambiak batang pinang tu dikubak, diagiah gomok dagiang. Ah, dilatakan hadiah di ateh. Cubo Pak caliak, urang nan dapek hadiah tu, urang nan mamijakan kawannyo di bawah. Apo padiah sajo di niniak mamak tu. Ah, jadi mamak urang ko banyak niniak ngangak lai. Ndak niniak mamak tu. Di kampuang ambo, di Baso, di Banuhampu, di Sungai Pua, di Canduang, Narkoba tu lah dibuek perwananyo. Tidak boleh lagi memanjat batang pinang. Itu pembodohan. A nan dilakukan di ampek kecamatan tu, Pak Kapolres, sekarang setiap hari kemerdekaan Indonesia mengundang BNN. Bapak polisi yang bertugas di Badan Narkotik, nah, ambo caliak, Pak, video nan diputa Pak polisi tu, urang akhirnyo nan candu narkoba ko disiksa dek Allah sakik batahun-tahun. Sagalo rongganyo ko lah baulek, kulik tingga, dagiang lah habih, tapi mati ndak. Itu, Pak Ustadz, yang kita tonton sekarang ini, itulah sudah 13 tahun dia sakit. Tapi ndak mau, itu siksaan Allah. Jadi, samo kito perhatikan, kito tindak lanjuti pitaruah Pak Kapolres tadi. Lai tadanga dek Apak tu? Ya kan? Ibo awak jo generasi. Urang gaek awak banyak jo bapapatah sajak dahulu. A cek urang gaek awak, latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan. Kalau lah ilang niniak baganti mamak, warih jatuah ka kamanakan. Anyo lah ele dek narkoba. Ba pangganti awak lai. Putuslah generasi yang baik, maka negara kita ini akan direbut oleh orang lain karena generasinya telah rusak dengan narkoba. Bapak Ibu, ambo safari dakwah ko nan paliang banyak ka Riau. Itulah ditampuah Riau Kepulauan dan Riau Daratan. Juga kampung Pak Kapolres, Jambi, Sarolangun, Bangko, Merangin, Tebo, dan juga sudah pergi ke Tembilahan, dan tambah lagi dengan Kuala Tungkal. Jadi, kutiko wirid di Pekanbaru, Pak, dek wirid ko malam, datanglah urang pinjaro ka hotel kami. Manga, nyo minta untuk diberi pengajian bagi orang yang dalam penjara yang disebut lembaga permasyarakatan. Itu yang paling banyak itu generasi muda, baik penjara pria maupun penjara wanita, tu anak-anak muda, Pak. Nah, sesudah pengajian saya berceramah di sana, tu lamo maota jo ibu kapalo penjara tu. Ba mangko amuah ati urang. Karano ukumannyo barek, tapi ndak jera-jera. Rupo pengedar ko, Pak, kalau ndak tatangkok, Pak, sakali mangedarkan tu bisa dapeknyo pitih 6 miliar. Kok dibalian ka bawang, bara banyaknyo tu? Pitih 6 miliar tu. Kalau ambo kini bapitih 6 miliar tu, pai umrah se ambo tiok bulan, pai haji tiok tahun. Ndak ka abih malakik ambo mati tu. Itu, Pak, itu yang menjanjikan. Iya kan? Kalau ndak tatangkok, gadang untuangnyo. Kemudian ada yang telah kena, ya kan, 19 tahun, perempuan, Pak, anak gadih rancak-rancak. Ambo manangih mangaji di penjaro tu, Pak. Tabayang dek ambo anak ambo, kok co iko anak ambo baa lah. Anak gadih rancak-rancak ditahan 25 tahun, 20 tahun. Kalau pemakai, Pak, ndak sabarek tu anak dah. Tapi pengedar ini. Kanai 19 tahun, lah lapehnyo. 2 tahun se nyo aman di luanyo, nyo ulang lo baliak. Karena uangnya menjanjikan. Jadi, apak-apak kalau ndak takuik mati, ya kan, kalau ndak dapek ikan di lauik, jadi pengedar narkoba lah. Ya kan? Ndak takuik mati, ndak takuik dek Allah, itulah karajo. Itu namonyo barang haram. Ado nan aneh pertanyaan urang, Pak. Kalau iyo itu ndak elok dikonsumsi, baa kok nyo ciptakan dek Allah? Ambo suruah apak batanyo ka Allah. Ya kan? Tapi kalau ka ambo apak tanyokan, semua yang diciptakan Allah ini ujian. Jangankan narkoba, Pak, Japang itu ado minumannyo namonyo sake. Itu minuman kareh. Dari apa? Dari bareh. Nan diagiah ragi tapai. Jadi, bareh jaguang bisa jadi minuman kareh, Pak, kalau diolah. Jadi, semua yang diciptakan Allah ini untuk ujian. Banyak urang batanyo nan tanyonyo nyeleneh tu, Pak. Kok iyo haram babi jo anjiang, manga nyo ciptaan Allah? Bang, kok ndak jawi se nyo ciptaan? Ya kan? Nah, kalau maha jawi, kalau halal anjiang, kan bisa untuak dagiang korban tu, Ustaz. Ah, ini pertanyaan nyeleneh namanya. Tapi kalau ndak picayo jo, tanyo lansuang ka Allah. Kenapa ini diciptakan? Ya kan? Jadi, kita semuanya sepakat ingin sepayung dengan Nabi di dalam surga. Yo ingin sapayuang jo Nabi. Nah, mangko karajokanlah a nan disuruah Nabi. A kecek Nabi, "Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Kerjakan yang baik-baik, tinggalkan yang mungkar-mungkar. Dan tagahan anak awak babuek nan mungkar. Ba mangko banyak nan mudo terlibat tu, Ustaz. Urang dahulu lah mangecek, anak mudo ko diambuih gambuang, diisok kampih, tabik minyak karano kampo. Bapikia ka lakang tu ndak bara nyo lah doh. Apo alasan Ustaz mangecek macam tu? Di Tarusan ko ado ndak, Pak, mancaliak anak mudo tangah malam, honda nyo larian kancang, tu badannyo nyo telengan di honda tu. Anyo ndak babaju, ado ndak? Ha. Indak dikuronyo doh, Pak, karano darahnyo kuaik. Tapi lamo-lamo nyo taniayo tu. Iya kan? Lah dibuek dek Japang nan baagamo Sinto, motor tu standar. Partamo diagiah spion, awak tingga baco doa sajo lai, spionnyo lah manampuang tu. Ado anak muda nyo bukak tu. Iyo apo ndak? Sudah tu alat-alat pangaman tu nyo bukak. Di Bukittinggi, di Padang kini, Pak, onda-onda nan lah nyo pretel itu, ndak amuah urang SPBU maisi. Mudah meledak, pengamannyo lah ado di Japang, sadonyo bukak. Ado basi di balakang sadel, ya kan? Kalau urang nan mambonceng tu gadang badannyo, kan bisa bapacik ka basi tu. Atu nyo garagaji tu. Knalpotnyo ramah langkuangan, nyo tuka jo nan kareh. Alalu nyo ka susuak rumah urang. Anak urang lalok, ketek tasintak. Kalau di Padang, ado urang razia kini, anak muda makai Honda, knalpot kareh tu, Pak. Nyo stop di polisi, ya kan, nyo minta kunci kontak. Anyo suruah talingo ka apo tu. Anyo gas dek polisi ko. Apa parasaan waang, ceh? Sadang dari jauah sajo mandanga Honda batuka knalpot tu, ndak aman awak dah kan? Apolai disuruah dek polisi talingo tu. Apakah kejam polisi? Tidak. Peraturannya sudah ditulis. Nah. Di kampuang ko, di Pasaman, di pasisia, lah bara ambo mangaji sampai ka muko-muko ko. Ndak ado induak-induak ko nan ba-Honda ba-helm nah. Sennyo ka suok, babelok ka kiri. Iya kan? Ba ndak ka balangga jo urang lain. Iya kan? Ini bapak-bapak. Ai, ndak ba-helm. Helm tu bukan untuak takuik jo polisi. Ya kan? Ambo caliak kesadaran urang awak ko, Pak, yo lamo sadarnyo. Ambo kalau dijapuik urang jo oto, Pak, ndak ado urang nan manjapuik tu mamakai apo doh. Ambo ingekan, sadang ambo nan di bangku nan kaduo di balakang, jo oto Pajero tu, ambo pakai. Ndak di bangku partamo ambo doh, ndak saririk jo sopir, ambo pakai. Pasti aman kito mamakai itu dari ndak. Kok ndak kan nyo buek di Japang. Ya kan? Acu itu kaum muslimin. Anak mudo ko ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang, diisok kampik. Tapi paralu ciek lai apak evaluasi. Nah. Anak mudo mada ko, Pak, dek apaknyo ko dulu, pi ndak mutlak doh. Pi ado. Apaknyo ko kurang aja lo dulu. Ni bapak-bapak tadi. Ah, tibo di anaknyo batambah-tambah parangai. Ya kan? Anu salah, Pak. Siko basyukur jo ambo ko, a nan ambo syukuri, lai ndak ado pangurus mambagi asbak sudah sumbayang Isya. Nah, sabagian musajik, Pak, nyo bagi asbak, nyo suruah urang marokok dalam sajik. Ah, siko lai ndak. Dan jamaah patuah pulo, ndak ado doh. Ado ndak nan parokok? Ado kan? Tapi ndak amuah mambawa rokok ka musajik. Iya kan? Ambo doaan ciek lai masuak sarugo lah jamaah. Ambo kalau ado urang maisok sadang ambo ngaji ko, Pak, ambo assalamualaikum sajo. Ndak lanteh angan ambo mambau di asok rokok ko. Urang manjapuik ambo jo oto bitu jo, kalau ado nan parokok, taragak marokok beko baranti, kalua. Di dalam oto, sadang oto bajalan, ndak buliah marokok. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? A nan ka kato tiru Nabi Muhammad tu lai, iyo manjago katurunan tadi dari bajudi. Nan babayo na kini, Pak, judi online. Rasonyo ndak ado, Pak, polisi ko nan tak tahu doh, ka paluat, polwan mambaka suaminyo. Itu ndak barita hoax doh, Pak. Iya kan? Karano judi online, abih pitih di ATM. Anak-anak ketek kito banyak main game online, rusak matonyo, rusak utaknyo. Dipengaruhi itu sajo. Ha. Ibu-ibu ko banyak carai jo suami kini, utang online. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, kurisi bautang, pariuak bautang, laki. Ya, Ustaz. Apa kata Nabi? Ha, awak kan mamperingati sejarah Nabi. Ah, kecek Nabi, pakaro utang. Kalau judi, ya, kecek Nabi. "Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabir." Tu surah Al-Baqarah ayat 218. Jikok batanyo urang ka engkau, Muhammad, tentangan judi dan minuman keras, nan narkoba ndak ado doh di dalam Quran, tapi itu termasuk narkoba, minuman keras itu. Jadi bisa dimasukkan ka minuman keras narkoba tu. Ya kan? Kok batanyo urang, "Qul," katakanlah ya Muhammad, "fihima itsmun kabir." Keduanya, minuman keras dan judi itu dosa besar. Jadi, jauhkanlah diri dari judi, paliharo anak awak. Ya kan? Manyuruah anak ko samo jo mandian kudo, Pak. Awak masuak aia dulu. Satau ambo, Pak, marokok ko, kaum muslimin yang terhormat, itu para jamaah, jaleh perbuatan tu ndak elok. Urang nan parokok nah mangecek tu. Bab itu, ado ndak apak nan parokok nan maajak istri? "Diak, siko lah duduak jo uda, marokok-rokok ah lu." Ado? Ndak ada. Atau anak bujang di SMP, "Nak, siko lah marokok jo ayah," lai ado? Ha, malah kalau anak marokok diariak. Ya kan? Tapi nan anak ko bapikia ganjia. Sudah nyo diberangan nyo ka marokok tu, sajam sudah tu siko lah. Ah, tu. "Ayah layua-layua, ha, bali rokok untuak ayah ka kadai lah." Itu perintah awak ndak bawibawa lai. Anak ditagahan, awak marokok. Tahu ndak ibu, di dalam samak ado buruang namonyo puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, Bu. Tampung ndak barani nyo mambuek sarang di ateh kayu. Ba keceknyo ka mancakam jari tigonyo. Jadi, puyuah tu walaupun buruang, Pak, nyo mambuek sarang dalam samak. Sinan nyo batalua. Ya kan? Akhirnya pertanyaannyo lai, Ba mangko anak puyuah tu badannyo ketek, ikuanyo singkek. Lai tahu ibu sababnyo? Lah salamo ko iduik ndak ado nan tahu ciek je tu. Minum lamo lah ni. Andaknyo kalau sadang mangaji ko dibuekan ustaz teh talua. Ko aia putiah ka aia putiah. Tapi ko tinggi gizinyo. Lanjut. Puyuah tu, Bu, mangko badan anaknyo ketek, nyo ndak dapek kasiah sayang dari induaknyo. Karano induaknyo ndak amuah mandanga kecek Nabi. Ndak amuah mandanga kecek Nabi Muhammad, bak kato inyo se parangainyo. Baa parangai induak puyuah tu, Ustaz? Kalau sudah nyo batalua, limo, tujuah nyo talua ganjia tu, nyo pai se lai. A puyuah jantan ko lah baitu se dakek pamatang. Kama lah bini den tadi. Ari paujan inyo pai, ndak nyo arami talua doh. Ya Allah, walaupun ambo jantan, ya Allah, tugas ambo mancari makan. Dek bini ambo ndak ado, bialah ambo maram, ya Allah, bari ambo kesehatan. Nyo arami talua ko di nan jantan. Sambia maram tu nyo imbau jo bininyo kok lai ka pulang. Ibo awak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Indak. Iya kan? Ndak pulang bininyo tu. Sampai talua ko manateh. Lah baraja anak ko tabang batanyo nyo, "Pa, awak caliak buruang balam, ado mama, Pa? Awak ma mama awak, Pa?" Ah, manangih apak puyuah. "Itulah nak, amang ilang tak tantu tampeknyo doh nak, mati ndak jaleh kubuanyo, kama ka apa cari. Saba sajo nak." Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Tu mangko jan ibu tiru parangai puyuah tu. Sudah batalua awak lari. Iya kan? Kama puyuah batino nan lari tu, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai yo gata. Lah ado lakinyo, laki lo ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Kalau ado apak basiang-siang parak, basuo dek apak induak puyuah ko, dabiah se lah. Kalau induak puyuah tu didabiah ndak kanyo tangkok ka dek polisi tu doh. Tapi kalau sarupo urang mandabiah si Nia di kayu tanam, itu ndak baa ditembak mati se lansuang. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Bu. Oh, Bu. Jadi, apak-apak kaum muslimin, nan baparangai barumah tanggo ko, kalau nan batino, nan baparangai, tu puyuah. Tu ibu-ibu tu, Pak. Tapi diterusan ndak ado tu doh. Ya kan? Ah, kalau laki-laki, baa lo, Ustaz? Ah, laki-laki ko samo, sabagian, ndak sadonyo doh. Samo jo ayam jantan parangainyo. Ayam jantan kan kukuaknyo balenggek. Ku, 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 u, u. Ayam batino yo lah kanai ati lo mandanga, ayam jantan ko yo gagah, Bu. Iya kan? Bulu suonyo ko taba tu. Paruahnyo runciang, ranggahnyo tinggi, kukuak balenggek. Mandanganyo bakukuak tu, tagaduah iman ayam batino. Nyo kambang lo sayoknyo. Iya kan? Dek lah nampak dinyo sarupo itu, nyo umpan jo jaguang. Atu nyo sampai niaiknyo lai. Dek acok batamu jo ayam jantan ko batalua. Lai sayang lakinyo ko ka inyo? Lai, pi malakik maramnyo. Ayam jantan di Duku, ayam jantan di Siguntua, ayam jantan di Tarusan, ayam jantan di Batu Kalang, tu samo saparangainyo. Ayam, ayam. Kalau lah maram bininyo, ndak ado nyo caliak tu doh lai. Cubolah Apak pareso ayam maram, batanyo ka ayam maram tu, "Lai pulang nyo laki kau?" nyo. Tanyolah. "Ndak ado pulang laki den lai doh, Cu." Sampai talua manateh. Ya kan? Lah gadang anak ko, basuo suami di simpang Ampang Pulai ko. Ah, kecek ayam batino, "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Walaupun Uda ndak pulang-pulang, ambo arami talua asia karajo samo kito baduo. Kini talua lah manateh, Da, gagah-gagah sarupo Uda ko sadonyo anak Uda. Pulanglah Uda baliak yo, Da. Kito carian anak ko baduo, ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo manurun." Lai amuah ayam jantan ko? Ndak, nyo bae pantun rabab pasisia. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja lah. Atu mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo nyo dabiah dek urang. Ya kan? Karano nyo gilo babini sajo. Ah, kalau ingin anak bapak berhasil, ingin manjadi anak saleh salehah, jangan seperti itu berumah tangga. Anak yang ibunya dan ayahnya broken, dia akan mencari dunia sendiri. Inilah yang dimanfaatkan oleh pengedar narkoba. Iyo ndak? Jadi, hati-hatilah kito mandidik anak. Anak tu buah hati, limpo bakuruang, tali niaik, labuan cinto, balahan nyawo badan diri, sibiran tu tulang. Ambo ulang sakali lai, kalau barasil awak maindahan anak dari narkoba, Pak, itu banyak kaum muslimin keuntungan. Anak akan menjadi orang baik. Masa depannya ndak ada lagi kalau sudah kecanduan narkoba. Tambah lo ciek lai di Sumatera Barat ko panyakik kini nan lah banyak, LGBT. Lah nyo tiru panyakik di zaman umat Nabi Lut. Ndak paralu dinyo bini urang padusi, dinyo baanak jawi sasamo laki-laki. LGBT namonyo. Ya kan? Lesbian, gay, biseksual, transgender. Kalau indak banyak lah urang baagamo Islam ko, Pak, lah dilegalkan itu. Di Thailand lah legal, di Filipina lah legal. Untuang umat Islam lai basuaro jo di DPR. Kok indak lah dilegalkan LGBT tu. Sadangkan alun sadonyo urang LGBT lai, Pasisia diantam banjir, Bukittinggi diantam galodo, Batusangka diantam galodo. Kutiko banjir tu datang, lai talok dek dukun? Lai. Nyo baituan dek dukun. Lai. Jo dukun-dukun tu anyuik. Allah mau dilawan. Itu karena ada perbuatan maksiat. Kalau dicaliak Gunuang Marapi tu kini, Pak, bantuak takalubak se saketeknyo, tapi ka bawah ribuan ton batu gadang nyo bawo. Cubo Pak bayangan, kalau sadonyo gunuang tu diruntuahi Allah, jadi galodonyo ka bawah, tatimbun Kabupaten Agam, 50 Kota, Batusangka tu sado mah, Pak. Ndak ado nagari ko lai. Kalau aia lauik ko nyo naiakan dek Allah ka pasisia, ilang pasisia ko, Pak. Bisa ndak Allah manggadangkan aia lauik tu? Izas sama'un fatarat, wa izal kawakibun tatharat, wa izal biharu fujirat, wa izal quburu bu'thirat. Tapi Allah manahan jo baru, Pak. Kok lai sadar jo urang ko baliak. Cubolah Pak caliak, baa kecek awak ka lari tsunami tu, Pak. Tsunami tu yang mulai bergerak tu, Pak, 1400 kilometer per jam. Pesawat ka Makkah se 900 kilometer per jam larinyo, Pak. Pesawat mambawa urang ka Makkah, ado di layar monitornyo dicaliak tu, kurang 1000 kilometer sajam. Tsunami 1400 kilometer per jam. Ndak ado bisa lari doh, Pak. Kalau ado urang salamat, tu kandak Allah. Sarupo di Aceh tadi, ado anak salamaik di ateh atok, Pak. Bayi tu. Itu kehendak Allah. Pasisia di tapi lauik, Pak. Jan banyak parangai jo, Pak. Lai tadanga, Pak, tu. Ko sudah sumbayang Isya, pai jo bakoa. Mangaji-ngaji se lah, lai. Iya kan? Baco Quran tu agak bara barih samalam. Sagaik awak ko ndak lamo kalau tu, Pak. Kalau tibo mati tu, Pak. Dulu di gua urang tabuah, kalau kini diimbau jo mik. Kalau nan dahulu tu, Pak Ustaz, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang, ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Bia di pasisia, bia di darek, Pak, kalau kubua lah tatimbun, sasayang-sayang laki awak, Bu, lai namuahnyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, tu laloknyo agak sabulan sinan. Liek tu. Alun tumbuah rumpuik di kubua ibu, lai nyo lah bini liek. Ha, iya kan? Cuitu laki-laki ko. Ambo dek ndak mudo lai ko. Kalau mudo 2 hari sudah mati tu, ambo bini lai mah. Iya kan? Salah tu, Ustaz? Indak. Kalau padusi paralu idah tigo kali suci. Kalau laki-laki indak. Mati bini satangah 7, Pak. Pukua 7 kurang saparampek lah baliak bini baliak. Tapi indak bautak awak kecek urang. Kalau manuruik hukumnyo indak salah. Sabab laki-laki indak baidah. Iduik awak sakali ko nyo, Pak. Babuek baiaklah untuak diri, babuek baiak untuak kaluarga, babuek baiak untuak nagari, babuek baiak untuak anak. Didiklah anak untuk taat beragama, agar dia terhindar dari perbuatan maksiat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillah. Alah makan kue, Bu? Alah. Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu ka masuak, di sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulang lah lai. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.